MDC manani bagwi simi chwng o Tipra Motha khlai tongo. Abo chwng clear mangnai. Abo srai srai mangnai. Haya khe nok tamo wansuknai. Tipra Motha no vote ri rohorma ba abo ADC sorkar khai rohormani. Bo ko ang ba pukuri si maya ble. Neta rok nai chalaio. Bo ko ang khai chakri sanmani ani bwsa khe chakri si maya. Nini norok bwkha koilai mano. Chwng tabuk chakri nanani bagwi ya. Pukuri nanani bagwi ya. Kuaisa nanani bagwi ya, khang da tei bukhuk song. O jora chini dophani bagwi songram khainani, chini future ni bagwi, chini thinangni bagwi chwng kaisa permanent solution kwlangwi thanani bagwi se tini jaga jaga thanglaiwi chwng Greater Tipraland ni kok salaiwi chini permanent solution ni bagwi tini chwng kok pinlai ma tongo. Tini bo haino hai nai nai mani o bwrwi bwrwi rok kwbang khlai jak na. Chwla rok khe kom kom nai naisingmani. Joto meeting thangkha bo chini bwrwi kwbang. Kha belai srango. Kha belai srango. Tamni bagwi hwnmale Tripura ni itihas. Tripura ni itihas o laibuma o chini o dopha o rani rok bo haino juddo joy khaiwi chini raja rok chini o desh no rokha khaimani amtwi bo itihas tongo. Ang uansukgo tini bo haino o bwrwi rokno chini dophano, chini thinang, chini future no, chini raja no kwplai khai tisanai ani bwkhao poito kwrak tongo norokni thani. Tini kwbangma amchaini borok rok baksa phaiya kwrwngma ang omono sana muchungo. Tini chwng kesno kaham, kesno hamya sana o joraya. Tini chwng thansa khaiwi, baksa khaiwi, dophani bagwi choba khainani bagwi se tinini o jora hwnwi ang norokno jotono kobokhorno jara phaiya kwbangnai rok hwnwi, jara chini thansa phaiya kwbangnai rok hwnwi. Phiyaba kisisa kok ma sanai, election swkang, chini ADC election swkang rok rogo nani o amchai rok kendra isora hwnkhe belai kheno burasa kwbang daily party office tanglaio khna hwnkhe no baikha bo. Party office tanglaio, yango chairman khe sahorjago. Oi, khona chini oro party office tangmani ri tongjak khoble hwnwi. Daily party office nang ta abo swbaijago. Hali hali hai tanglai phio. Obono chini asol hamjakmani mari, obono asol chini fighter ni kok sao, ambai o kendra isora belai bisi bo kaham, tai daily o tulu hwnkha khe chairman kulan jala risoka. Daily ward meeting, daily ward meeting, o ward meeting bo sahoka, VC meeting bo sahoka, chwng daily phaimaya ble, norok simi ma khainai do khona ang bo, ini sak norok phaikai niya pho. Jala risoka bo. Aboni bagwi tini o borok rok, o ward meeting ni dara tino, tini o sujak oro borok bango. Tini chini election swkang rogo bo haino chwng oro kwbangma tahing kokma sao. Tabo chwng oro real leader se nango. Asol leader dophano mwthangnai. Obo norok tini nai nai thangkhe chini bubagra kuti kuti malik tini bo bini joto tongthok aramno yakarwi tini bo chwng bai bwsa phai tong khe. Phiyaba baksa baksa kwbangma uansukmani, bini muchungmani, ani muchungmani tongwi mano. Chwng naidi, oro chini eko takhuk Suros tongo, election swkang, chini takhuk Athak, Athak joto bwswk bujakha. Bujakha koboi doctor thanglai bondo chwng ma phailaijakha. Chini dakhatung tongo nogo ma priya, 1.5 mas 2 mas nogo ma priya, kharmang kharmang, gurlemang gurlemang se chwng waitokha. Phiya tini chwng kaham kwrwng khaiwi o Tipra Motha sorkar phaimani bagwi chwng tini oro kaham khaiwi meeting khai tongma laikha, jonosabha khai tongma laikha. Sorkar ADC haphango phaiya hwnkhe oro to masa phano nukjak manglak khamu, bebak nok khi makhar khamu, o chini takhuk Suros ni nok to daily daily horo kheno nok swbainai phailai khe o tongsa tong. Hor horo wngkha biyang jani vote pekini hai phailaio, Somar Bazar rally khai phailaio, phirogwi thanglaio, nok swbaina phur, oro jodi taklai o ADC haphang phai hwnkhe simalwng si barinai simalwng aswk khe kora khe swmai tangkha amtwi borok rok.